Kardom. Pini neli rat achatai along kevang ik-e jirding ik-olo. Kachongdat kachetelo, hemrit kachoboche, kesung keboi kasiksak ajok diya tha. Neli channel mate neli lam arjanso nangkelangdun kebi kethe aklim angphar mate sarpi sarphu, manpeng kedo kethe keding pi po phurun do-an. Neli pini labangso rat achatai along kevangthu abangke nanglitum kechokche kelele do-an nangpakengdun tha. Kecheng pen kejut nanglangpidun ikvek tha. Non alom mate ilitum penang an arni pen pini arni an sitame social media along labangso chehili sai mate isi avur asonsi nang neli sitame theklong. Lasi neli ta ning chehai un-e sai jokje pen pini neli vanglo. Nanglitum diya ponnon, kechokche kelele do-an. Pini ilitum along, ilitum ariso ejang mate ilitum a-Karbi akhei, ilitum kethek kere education ahin nangbatbom pen ajok pini voreng avarsai kachetang un-e amen pen pura pini ilitum song hamphang do-an, social organization do-an, political song hamphang do-an sitame pini kachesong angdeng asonsi sai jokje, sai angdeng do-an chebi tekang, sai angdeng do-an pen che-o tekang pen labangso social media along punon kachesong angdeng asonsi pini theklong, neli kamatha ateng ning duk meme alam. Labangso voreng avarsai kachetang un-e amen pen pura ilitum aser anglong kedam nangkokji angdeng, ilitum alongle phelang, ilitum kachelar voreng avarsai amen pen ilitum alongle phelang ser anglong pen kachelar asonsi nangman nangkok angdeng do, labang ning duk meme alam pusi neli mathadam. Neli Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan keru mate kasorsa lapu kali, sitame neli kachini kangtung abangsi neli akar-i apotsi nanglitum diya pon tha. Nangchorjudunji neli abangke. Cha ningkan 1950 ra ningkan 53 pen kevang aphi an ke ilitum a-Karbi Anglong along dimklong chak thekthe puke ilitum pini arni anta song hamphang do-an sitame ningje hulo tebon sita sai jokje pini kebe keche asosi town along an ke bangsi dodetlo. Biha bepar amen pen mate ilitum labangso kachongdat kachotelo mistri akam pen kaprek kaprek asai angdeng amen pen pini ilitum along kebe keche asosi town ajo an kepleng thuplo. Permanent kali pusita. Lapusi neli pini sitame kachorjudun kangtung abangke ilitum akar-i ahemprek mate ilitum solajong kachari ajakong pini an sitame chelongledet pen ajok kedamtang a-ove ove hemprek amen pen labangso Article 244A amen pen pura arisim en pen pini keduk kelak arat atok ano kebi kithi selok kangthong heme jangre pini hemprek amen pen pura ilitum kedamtang apor sitame viphik lapen ke kithi kereng labangso apirthe pen kache-o nang sitame hemprek amen pen pini an sitame do-olo sita pleng un-edet abangke ning duk meme alam. Pini ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei mate ilitum kethek kere nangbatbom riso ejang atum labangso nangkebatbom pen amen pen pini ilitum voreng avarsai kachipi unji ajakong doji mane pura thedung thedung a-company ilitum along chakbomlo lapen ke non thedung a-company bilo pulo tangte ilitum voreng avarsai longdunpo pu kamatha pen ajok ilitum kachinghon Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong atum mate Council kachari mate kachinghon-ai Chief Executive CEM Doctor Tuliram Ronghang kamatha lata neli heno-o pudunde. Tebon seta neli kachini kangtung dam. Ilitum pini labangso Ser Anglong pekdet pen ilitum voreng avarsai, ilitum sakori bakori pu kali la, ilitum alongle anam, ilitum alongle phelang anam kachipi pen ilitum kachongdatdun long. Halabangso bang asakor, bang a-company along keklem kedamdun along, labangso Ser Anglong pidet pen ilitum chelaiji ma chelaile ma pu song hamphang do-an kamatha. Neli halabang aphi alam pusi mathadam. Sakori bakori ko-an longdunji longdunde, halabang ke aphi alam pusi neli kamathadam. Kedamtang apor sitame ilitum theklonglo, Kuki atum aphan tribal hi-anlo seta akaprek a-state pen kevang ilitum adim nangkachejokji pura adim klong pek thekthe pura ilitum song hamphang do-an hala sitame isi apor panghalang paphalangno pen ilitum pini chakchedetlo. Seta along labangso company thedung nangbilo pulo tangte neli akaphere nai. Hala sakori bakori ko-an longdunji ma longdunde ma halabang ke aphi alam pusi neli mathadam. Seta song hamphang do-an sitame mathatha. Karbi Anglong kachari kethe keding atum sitame kachiningri abang lasonlo. Ove ove si ladak dopo. Ningkan isi hini lapu kali. Labangso kebe keche atum pen ilitum pajir porui pajir pirui nangkokpo. Kethe keding atum pen chochini nangkokpo. Bang kep ingkoi lapu kali, apharo asuri alakh si vangji doji thedung a-company. Non ilitum kachinghon a-Tuliram Ronghang sir ason thakthak a-CEM kecho kevangji ove along lason thakthak alangli ason ajakong avedet, a-power avedet, Chief Minister, Assam Chief Minister pen chemesen non alangli abangke lason kalidet pulo tangte mo halaso apor ahut ilitum lahai longle phelang ilitum agreement det aphi halabangso ilitum mo kamatha nangji arsikjik do pusi neli kamathadam athe. Ladak ove ove dolo pulo tangte ladak pu chelut chephut pen, chedam chevang pen, klem raprui, dam raprui, do raprui pen, pajir pi raprui, pajir po raprui pen, bidi sore chepachoi pen ove ove dotanglo pulote kebe keche pu mathathe. Ilitum jirpi si chitinji, jirpo si chitinji. Bangke atiri dokok, bangke punji dokok, ilitum ke keduk kelak kerat aboi, keboi arat angse apotsi labangso alam avarsai nangcho-enji pusi neli mathadam. Ilitum kachepachor kacheparup amen pen, mate jirpi mesen jirpo mesen pen, don rap chimbonai pen, jirpi jirpo ason chibonai pen ilitum keduk arat do. Non ason thakthaksi labangso alongle ason agreement ason thakthaksi mo ke kedo athai, kethak athai, komane ke keduk keboi atum kelu kelom arat angse, neli pen danglok ke labangso ningkan kep aphan pura, ningkan ingkoi aphan pura non ason thakthak agreement chipi pen halabangso alongle kepi kepek abang chevoi juira, hala bang kebe keche aso atum kere ajok kaprek kaprek amen pen mo ke neli ke kenam pura patta so kadokave lahai pen adim aklong thir pen non sitame town along anthu ke bangsi dodetlo kebe keche atumsi. Lasi mo halasi neli kaphere dam. Aningkan ningkan dolo pulo tangte adim aklong chelongji pusi neli mathadam. Halabangso apor ahut company puke hala ke bangke ale kedo aphansi mathaji. Lasi neli kamathadam. Lasi neli akaphere nai abangke sakori bakori ko-ansi ilitum longdunji ma longdunde ma lake aphi alam, secondary alam pusi neli mathadam. Sitame ilitum along kebe keche atum asuri apharo alakh si dak chingki chethanji, adim aklong chelonglok ra mo ke. Ilitum non sitame theklonglo. 1953 aphi an ke ilitum ladak biha bepar pen danglok adim aklong ave pu alamsi ilitum ningjechot. Akam ilitum klem un-e, pini arni an sitame itum chuplung thekthe, lasi pini arni an sitame kebe keche alongsi ilitum ereng eso donang, ihu keso donang, ningduk meme lang. La aphansi neli kaphere dam. La apotsi ilitum labangso Ser Anglong pidet pen sakori bakori bang ko-ansi longdunji ma longdunde ma hala bang kali ilitum kamatha nangji abangke. Neli kamatha dam abangke, labangso alongle phelang along ave ave nangdolo pulo tangte kachepachor amen pen, jirpi jirpo amen pen, kethe keding atum pen, bangke kaprek kaprek policy nang-apply pen ladak nangchejok rong rut tanglo pulo tangte mo ke ilitum kachiplungji aphan sungkrungji pusi neli mathadam. Lasi akaprek kali. Lasi kadokave sitame ilitum sakori bakori amen pen ilitum kelongdun nangji pura ilitum hala kipi pen kelongdun chemelai ledet pulo tangte hala Bangali ilitum kamatha nangji ke. Penang atum ke lasi kaphere mati hala Bangali. Seta kebe keche atum labangso thedung a-company along jongsi jirpi jirpo don rap ason cheman ramo ke ilitum plung un-edet lena pusi neli kamatha. Athe non ilitum a-CEM ason power kedo ason kalidetji. Athe alangli sitame non ason pangchin verve pahar long vervedetji. Mo halaso apor ahut pulo tangte kaprek a-CEM si ilitum along vanglo pulo tangte ilitum lason thakthak non alangli an thakthak ajakong avedet pulo tangte keplungji ajakong kopulo pusi neli mathadam. Labangsi kethe keding nanglitum halabangsi kamatha nangji lapen ke munthi parsik nangji pusi neli mathadam. Athe keduk arat, kelak arat angse, keduk keboi angse, ilitum pini an sitame methang akeng charjap un-e si, emethang salajong ajakong ave ajok pini council along sitame ilitum voreng varsai chipi un-e pen ajok thedung thedung a-company van pen mo ilitum aphi akesung doji ma, keboi doji ma, halabang ilitum munthi peme nangji pusi neli mathadam. Lasi nanglitum kadokave chokche lele don pakengdunpo pu neli si, neli chokche lele don seta nangpakengdunpo pu diya chohangsi neli lamthe la-an tonkoklo, kardom.